Чэ мин бу табаар орто оскуолата үөрэнэ сылдьаммын тохсус кылааска сылдьан комсомолга кэтэ киирбитим. Онтон ыла атын оскуолаҕа сылдьан комсомольскай араас поручениелары толорон вот уонна оскуола олоҕор активно кыттан киирэн барбытым. Тыһыынча сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран оччотооҕу кэминээҕи девиһинэн оскуола, производство уонна үрдүк үөрэх диэн девиһинэн салайтаран бэйэбит төрөөбүт сопхуоспутугар кылааһынан ол тутуспутунан сопхуоска үлэлии тахсыбыппыт. Ити күһүн Советскай армия кэккэтигэр барбытым. Бу бэйэ билээт комсомолга киирдэххинэ бу Всесоюзный Ленский коммунистский союз молодежи диэн кылгатан былгысым диэн бу ол тугум комсомольскай билиэтим билигин да баар. Бу буолана армия артахпына Ленскэй комсомол алтыс орденын ылан иннигэнэн билиэппитин уларытаннар бу армейскай армия диэн хос билиэппин уларытан тураллар. Сөп. Оннуттан взнос төлөөһүнэ баар бу. Маатын ый аайы взнос төлүүбүт. Уонна бу маннык сүрдээх үчүгэй тэһэ көрбүт бу значок биэрэллэр. Так. Онтон Армията кэлэн баран эмиэ бу бэйэм төрөөбүт совхозпар үлэлээн баран Дьокуускайдааҕы физическэй училищеҕа үөрэнэ киирбитим. Икки сыл үөрэнэн бүтэн баран Алтан нэһилиэгэр Өлөчөй Өлөчөйгө Алтан аҕыс кылаастаах оскуолатыгар түөрт сыл учууталынан үлэлээбитим кэннэ Мэҥэ Хаҥалас комсомолун рекомендациятынан рекомонун рекомендациятынан Байкал Каркас Байкал аатынан совхозка комсомольскай тэрилтэ секретарынан ананан кэлбитим. Таата бу үлэлиир кэмнэрбэр бу комсомольскай тэрилтэттэн тугу буолла уже халайааччыта. Таа бу кэмнэргэ Байкал аатынан совхоз үрдээх Үлэтэ-хамнаһа олох өрөгөйдөөн турар кэмэ этэ. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ буолбакка, Сойууска тиийэ биллэр үчүгэй үлэлээх хамнастаах сопхуос этэ. Так, Союз знамятын хаста да ылбыттара. Иннэ биллэн турантан сүрүн үлэһит, сүрүн күүс бу ыччаттар, хомсомуоллар буолаллар этэ. Так, хас фирма аайы Так, от үлэтигэр, хонуу үлэтигэр, техникаҕа тыас квартира бүтүннүү сүрүн оруолу бу ыччаттар, комсомоллар ылаллар этэ. Так, ыччат комсомольскай пиэрмэлэр диэн бааллар бааллар этэ. Сайын аайы от үлэтигэр кытта ыччат комсомольскай звено диэн тэриллэрэ. Инньэ сүрдээх бу комсомол эдэр ыччаты түмэр, хамсатар биир сүрүн күүс буолар этэ. Бу ити кэмнэргэттэн бу Байкал аатын сопхуос дьиэтигэр дылы бу Союзка биллэригэр бу комсомольскай ыччат комсомол ыччата үрдээх сүрүн күүһү ылан передовой күөҥҥэ сылдьар этэ. Ол оччотооҕу кэмҥэттэн ахтан ааһыахха наада бу совхозка Өлөчөй, Бүтэйдээх, Суола, Табаҕа отделение барыларыгар ханнык баҕарар көрүҥҥэ бүтүннүүтүгэр ыччаттар, хомсомуоллар инники күөҥҥэ сылдьаллара. Таатта бу интенсивнэй бороон көрүүтэ диэн бу үүт ыаһыныгар бастан дайааккалар барыта ыччат буолар этэ. Сөп. Маны таһынан араас мероприятие ыытыллар этэ, түмсүүлэр, комсомольскай художниктар иннэ сүрүн күүһүттэн ыччат ылар этэ. Так улууска, оройуоҥҥа, республикаҕа араас элбэх мероприятиелар ыытыллаллар этэ, комсомольскай түмсүүлэр диэн. Мин ити үлэлиэм инниттэн иннэ бастаан туохха ыыппыттара Благовещенскай куоракка Амурская национальная комсомол школа диэн онно бара үөрэнэн кэлбитим. Синнэ баран сүрдээх үчүгэй туохха куоракка баран үөрэнэн сүрдээх үчүгэйдик сылдьан дьону-сэргэни кытта ыччаттары кытта билсэн кэлбитим. Биир мин олохпор биир эмиэ умнуллубат түгэн буолар. Бу арааһынай түмсүү бу ыытыллар этэ, онно барытыттан ыччат культура буоллун, спорт буоллун, ол инники күөҥҥэ сылдьар. Бу дэлээтиэхтэ комсомол мин дьолум диэн. Онон этим бу комсомольскай тэрилтэ үлэлиирбэр үрдү элбэх мероприятиелэргэ сылдьыбытым, үрдү элбэх табаарыстардарбытым, дьону эргини кытта билсибитим. Инньэ мин эмиэ этиэм этэ комсомол мин дьолум диэн. Оттон бу кэмнэргэ бу мин ахтан ааһыам этэ билигин ыччат оччотооҕу мин үлэлиир кэммэр бу Сөргүчүөп Дмитрий ыччат тугу бороон көрүүтүгэр биир бастыҥ үлэһит этэ, Марков Сергей эмиэ үчүгэйдик үлэлиир этэ, дояркаларга Зыкова Елена Дмитриевна уонна бу туохха техникаҕа гаражтарга эмиэ комсомольскай тэрилтэ эмиэ баар этэ, алын сүһүөх комсомольскай тэрилтэ онно үрдээх үчүгэй ыччаттар бары үрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр этэ, туох баар таһаҕаһы бүтүннүүтүн бу большой ньиэмэртэн күннэри-түүннэри таһар суоппардар ол курдук Тиэхинэп Уйбаан, Бонушев Иван, Бонушев Сэмэн ким Петр Кирикович диэн курдук сүрдээх бастыҥ суоппардар аны туран трактористарга Василий Федоров, Николай Зыков, бу Петр Зыков ити бары олох бастакы инники күөҥҥэ сылдьаллар этэ. Лөчөйгө оттон Иван ким Таатан бороон көрүүтүгэр так республика бастаан Уйбаан Попов ким Афанасий Попов иһин үрдээх сүдүүлүүллэр этэ. Суолаба Тамара Никитична Скрябина биир бастыҥ доярка буолар этэ. Так үрдүгү кирбиилэри ылаллара. Инньэ гынан оттон Мин буолана бу комсомолга үлэлиэм иннинэ совхоз тэриллэн кытта биһи эдьиийдэрбит, убайдарбыт ол үрдэ таһаарыылаахтык үлэлээбиттэр ол курдук Тамара Апросимова кэнники культура үтүөлээх үлэһитэ буолбута. Так Хван Владимир диэн үлэлии сылдьыбыта. Так уонна ким мин иннибинэ Ярослав Борисов үрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онтон Егоров Михаил Михайлович кинигэттэн мин комсомольскай тэрилтэ кэлэрэ буолбут. Та манна баланнаттан первый экэртээним үлэлиир кэммэр Николай Николаевич Искрябин этэ. Туох да үрдээх үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. Республика биир биллэр бастыҥ комсомольскай үтүөлүүлээх улуус оройуон буолар да. Ол курдук Николай Николаевич үрдээх ыччаттары түмэ тардан арааһынай улуус киинин республиканскай семинар бөҕө ыытан мероприятие бөҕө ыытар этэ. Ол курдук школа комсомольская активе диэн ыытыллар этэ. Арааһынай сүлүөттэр Революционнай бойобуой трудовой славы диэн эмиэ үрдээх үчүгэй сүлүөттэр ыытыллыбыттара. Вот иннэ барытыгар биһи табаҕа бу Байкалабаатын холкуос ыччаттара, комсомоллара инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Так, онон этиэм этэ бу комсомолга үлэлээппин мин олох этэргэ дылы олоҕум биир саамай кэрэ кэмнэрэ буолаллар. Ол курдук үрдэ элбэх табаарыстанан, доҕордонон, сүрдэ элбэх мероприятие сылдьан бу республика араас сирдэригэр барытыгар сылдьан дьону кытта сэргэни кытта билсэн, көрсөн, үөрэн-көтөн уонна бу областной комсомольскай конференция эмиэ делегат быһыытынан баран кыттан кэлбитим. Оннуттан сүрдээх үчүгэй барыта ханна ыччат комсомол баар да барыта үөрүү-көтүү, ырыа-тойук вот үлэ-хамнас таһыччы буолар. Ол да билиэтинэн бу молодой гвардеец пятилетка диэн знак Бу бары тугун знагын батын үс тугун ылан турабын золотой, серебро, бронза. Вот ити мин бу урукку комсомолга үлэлээбит тугум өйдөбүнньүктэрэ билиэтэ буолар. Уонна бу комсомол 100 сылына памятнай знага уонна бу орденынан наҕараадаланан турабын. Тааттан бу Билигин буолан этэргэ дылы бу комсомол тэрилтэтэ уже бу союз ыһыллыаҕыттан туох буолла, ити дьиҥинэн биир өттүнэн туох оҕус тутах оҕус диэххэ да бу комсомол үрдээх ыччаттары түмэр, инники үлэҕэ-хамнаска сүрдээх туохтуур, көҕүлүүр үчүгэй тэрилтэтэ. Вот онньугунаттан билигин балан ыччат түмсүүтэ диэн баар. Онон ол ыччаттар билигин даҕаныттан билиҥҥи ыччаттар эмиэ сүрдээх үчүгэйдэр. Ол гынан бу мин урукку комсомолга үлэлээбит кэмминээттэн арыы хайдары уоту күйэ уох хоос курдук ону бу комсомол дигинэн ити улахан сүҥкэн оруоллаах буолар этэ. Алта уордьаннаах Леска комсомол этэргэ ыттан билэр-билэҕит 18 сылга тэриллиэттэн ыла бу гражданскай сэрииттэн саҕалаан Аҕа дойду кэнниттэн аны сэрии кэнниттэн тугу олоҕу чөлүгэр түһэрии туох баар үлэҕэ-хамнаска бүтүннүүтүгэр бу оччотооҕу ыччат комсомоллар инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Комсомолга мин орто оскуола үөрэнэ сылдьан киирбитим. Оччолорго оттон комсомолга киирии диэн сүрдээх эппиэтинэстээх этэ. Үөрэххэр ситиһиэр буолуохтааххын, активнай позициялаах буолуохтааххын уонна оттон чиэһинэй барыта Булуохтааххын, ол иһин сүрдээх эппиэтинэстээх этэ. Онон устаабы үөрэтэн олох наизустуур этибит, устаап диэни үөрэтэн. Ону тугу манна ылан бараннар райкомолга киирэн Майаҕа бигэргэтэллэр этэ. Дьэ онно киирэммит бигэргэтиллэн комсомол буолан тахсыбыппыт. Оттон мин 1969 сыллаахха орто оскуоланы Бастакы выпуһунан бүтэрбиппит, биһиги 27 оҕо буолан бүтэрбиппит. Оччолорго оччолорго производство производство үөрэх оскуола производство вуз диэн девиһинэн салайтараммыт бары тутуспутунан холкуоска үлэлии тахсыбыппыт. Онон Ким эрбэһэргэ, ким араҥаска үлэлии тахсыбыта. Мин араҥаска үлэлии тахсыбытым. Оччолорго оттон доруобуйам мөлтөх буолан, аҕыйахтык үлэлээн бараммын, ыалдьаммын, ыарахан үлэттэн тохтуугун диэбиттэригэр тохтоон хаалбытым. Онтон иккиһин бэйэм күүспүнэн тахсан эмиэ фермаҕа үлэлээбитим, онно асчытынан үлэлээбитим. Оччолорго ыччат комсомольскай фирмата Араҥас диэн этэ. Оҕо барыта ити девиһинэн тахсан иккилии сыл үлэлээн үөрэххэ бараллар, ким үлэлии хаалар, ким ыал буолан, дьэ оннук Араҥаска үлэлии сылдьан сүрдээх көхтөөх этилэр ыччаттар. Үрдээх туохха барытын нэһилиэк үлэтигэр-хамнаһыгар бары активнайдык кытталлар этэ. Успуорт буоллун, зонанан үлэ буоллун барытыгар кытталлар этэ оҕолор. Аны 1971 сыллаахха ыччат комсомольскай ферматын ферматыгар үлэлии сылдьан Филипп Лобанов армияҕа службалыы сылдьан Систиэрнэни, улахан систиэрнэни быыһааннар, онтон бочка бензинэ эстэн тоҕо тэбэн, ол оҕо Амма оҕото эдэр сааһыгар олохтон туораабыта. Ону кини аатын биһиги бары сүбэлэһэн бараммыт, ыччаттар сүбэлэһэн бараммыт кини аатын биэриэххэйин ыччат комсомольскай фирматыгар диэммит аат ылыммыппыт Филипп Лобанов аатынан диэн. Дьэ Амма оҕото этэ. Биһиги ийэтин кытта хоруйсар этибит Аммаҕа. Амматтан. Ону кэлин оттон үрдээх элбэх оҕо үлэлээн аастаҕа дии ити комсомольскай фермаҕа. Үрдээх талааннаах оҕолор үлэлээн, билигин ол кэнниттэн оттон элбэх Оҕолор эмиэ ыал буолан, бэйэлэрин олохторун булан ааспыттара. Филипп Лобанов аатын ыччат комсомольскай ферматыттан старшайынан Федоров Феврония Еремеевна этэ. Оччолорго сүрдээх үлэтигэр эппиэтинэстээх, үлэһит бөҕө, партиялаах этэ. Куруук токкоолоһон дьэ хонтуруол бөҕө ыйыталаһан ийэ хайда үлэлээтиир, үүккүтүн төһөнү ыатыгыт диэн дьэ барыларын токкоолоһон ыйыталаһар этэ. Оттон мин асчыт буоларым быһыытынан хас биирдии дояркаттан үүт ырааһын экраҥҥа оҥорон барытын эмиэ ирдэһэр этим. Оннук да үлэлээн-хамсаан кэлбиппит. Оччолорго оттон ычча биһиги биһиэхэ кулууп диэн суох этэ. Ону хотону биир өттүн ол үүт тутар хоһу быыкаайы хоһу биэрбиттэрэ. Онтон ол хааһын буоллаҕына котельнай кэлэр, биир өттүгэр сүүһүлэр тураллар уонна тамыйахтар тураллар этэ. Ону биһиги хотоммутун сууйаммыт кыһыл муннук оҥорбуппут. Ону оттон кырааскалаан, иҥиннээн, дьиэбититтэн аҕалан кырааска аҕалан уонна штуоралаан барытын үчүгэй баҕайы гына кыһыл муннук оҥороммут, өссө онно киинэ көрдөттөрөр этибит. Киинэни Сухоева Анна Степановна диэн манна бэйэбит олохтоох кыыспыт Дьиэбинэ Анна Степановна Сэргэннээххэ олорбуттара. Уонна Александра Кириковна Бурнашева диэн кыра уһуура Александра Кириковна балта эмиэ Александра Кириковна диэн этэ. Кинилэр эмиэ активнай позициялаах ыччаттар этэ. Ону киинэ көрдөрөн, онно өссө теннис остуола оҕолор оҥорбуттара. Арабскай киинэни көрдөрөллөр этэ. Оччолорго муода буола сылдьыбыта. Ферма фермаҕа бу дэриэбинэттэн фермаҕа ыччаттар тиийэн арабскай киинэ көрөллөр этэ. Сатыы. Сүрдээх үчүгэй көхтөөхтүк үлэлээн-хамнаан ааспыттара оччотооҕу оҕолор. Уонна оттон бу кулуупка үрдээн кытталлар этэ. Оччолорго даҕаны культура эстафетата диэн баар этэ. Онон оҕолор бары ырыа ким ыллыыр, ким үҥкүүлүүр, успуорка эмиэ Александр Никитич Аргунов дьэ ыҥырар хас субуота аайы. Кэлэҥҥит мээчиктээн оҕолоор, кэлэҕит хайаан да бачча чааска диэн. Онуттан араҥастан кэлэн сатыы мээчиктээн бараммыт, хатыы эмиэ барабыт араҥаска. Оннук оттон олох үлэбитигэр хойутаабат этилэр оҕолор, хойутаабаттар этэ. Син биир уларытталлар даҕаны сарсыарда эһэттээ дылы таансалаан баран таҥастарын уларыталлар даҕаны эмиэ ынахтарын ыан, үлэлэрин толорон бараллар этэ. Онуттан сүрдээх үчүгэй эдэр сааспыт оттон онно араҥаска аастаҕа дии. Мин оччолорго оттон уонна Апросимова Татьяна Константиновна диэн улууска эмиэ биллэр дояркалар Феврония Еремеевна, Анастасия Еремеевна уонна Дмитрий Михайлович Зыков ити Зыковтар эһээлэрэ үрдээх активнай дьоннор этэ, ырыа-тойук аргыстаах сылдьаллар этэ. Аны Александра Федотовна Брызгалова диэн эмиэ эдэркээн кыыс эмиэ хомсомуолка үлэлии кэлбитэ. Брызгалов Баһылай Николаевич, Егоров Прокопий Павлович кэнники биригэдьиирдээбитэ, эмиэ үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Федорова Мария Артемовна, Арчакова Ольга Михайловна, Аманатов Ефрем Николаевич, Аманатова Мария Никитична, Александрова Валентина Николаевна, Седалищева Варвара Семеновна, Нирэй көрөөччү Брызгалов Николай Владимирович, үрдээх элбэхтэр этэ Зыков Дмитрий Зыков Дима Зыков Дима үлэлии сылдьан биһиэхэ ол чыпчынныыр уоту ини уоппутун көспүтүн кини оҥорор этэ. Так, Дмитрий Дмитриевич. Үрдээх эмиэ активнай позициялаах. Уонна Романова ким Бурнашева Юлия Андреевна оччолорго оттон кыргыттар бөҕөлөр бааллар. Федоров Яков Андреевичтаах, Александрова так Герасимов Роман, Роман Дмитриевич, Березиннар, Федорова Маша уонна Береза Һааскалаах эмиэ эдэр дьоннор итиннэ эмиэ үлэлээн кэлэн баран ыччаттар күүрдээх бэһиэлэйдик олорон ааспыттара, үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Акулина Гаврильевна Бурнашевтар, Митрофан Василий Трифонович армияттан кэлбит олох мотуруос уол, сүрдээх аккуратнай бөҕө, араҥаска кэлэннэр ыал буолан, Аманатов Дьэппириэннээх ыал буолан, Федорова Мария Артемовналаах ыал буолан, Арчакова Ольга Михайловна, Березина, чэ бары итирдик эдэр оҕолор бары ыал буолбуттара, сүрдээх үчүгэйдик күндүтүк саныыллар. Онтон да атыттар элбэхтэр. Онон ол Филипп Лобанов ийэтин кытта биһи суруйсар этибит уонна кини ийэтэ оттон иккитэ ийэ суруйбута ол суруга ити билигин суох уурбуппут эбитэ буоллар баар буолуохтаах этэ. Ону «Комсомольская правда» диэн хаһыакка оҕолор эдэр хомуньууска эмиэ ол кыһыл муннукка суруйтаран, кыһыл муннукпутун сүрдээх үчүгэйдик, ыраастык тутар этибит. Онно дьэ таансалыыбыт даҕаны, уолаттар теннис остуол оҥорбуттара, онно кэлэн эмиэ оонньоон, көрүлээн аҕай бараллар этэ. Онон күндүтүк саныыбыт, сүрдээх эдэр сааспытын, хомсомуол бириэмэбитин. 167 сыллаахха комсомолга киирбитим тохсус кылааска үөрэнэ сылдьаммын, онно бастаан дружина советын комиссиятыгар көрөллөр этэ, уонча оҕону сыыйбыттара, долгуйуу бөҕө этибит. Онтон Майаҕа грузовой массыынанан барбыппыт, аара баран иһэммит алдьанан, батыллан, онтон кутаа оттоммут куурдан, хатырдан сарсыарда Майаҕа тиийбиппит. Тоҕус чааска икки этээстээх райкомол дьиэтигэр хамыыһыйаҕа киирбиппит. Арай киирбиппит уһун, улахан, кыһыл сабыылаах остуолга уонча киһи олорор этэ. Хосторун иһин көрбүтүм барыта плакат, боҕо, кыһыл знамя, Ленин, Сталин, Фридрих Энгельс, Карл Маркс уонна атыттар портреттара боҕо этэ. Хата биһи бары боппуруоспутугар эппиэттээммит, барыбытын комсомол чилиэнэ буоллугут диэн илии тутуһан эҕэрдэлээбиттэрин наһаа үчүгэйдик саныыбын. Дьэ үөрэн-көтөн, кимнээҕэр үчүгэйдик айаннаан киэһэ хойут кэлбиппит. 29 чыыһылаҕа сарсыарда оскуолаҕа үөрэнэ кэлбитигэр, кэлбиппитигэр кыһыл дьааһык ыйанан турар этэ. Ящик пожеланий диэн. Онно эн сөбүлүүр оҕолоргор, учууталларгар эҕэрдэ суруккун суруйаҕын уонна үс муннукту тутан баран дьааһык иһигэр угаҕын. Киэһэ торжественнай бырааһынньыкпыт буолбута. Бастаан дакылаат аахпыттара, онтон комсомолга киирбит оҕолорго хас биирдиибитигэр түөспүтүгэр значок анньан билиэппитин илии тутан тураннар биэрбиттэрэ. Ол кэнниттэн дьэ улахан концерт буолбута. Бу концерт концеры Дария Иннокентьевна саҥа эдэр учуутал кыыс учууталлыы кэлбитэ. Ол кини биһини күн аайы гражданскай сэрии, комсомол туһунан арааһынан нууччалыы, сахалыы ырыа бөҕөнү үөрэппитэ, хас перемена аайы ыллыырбыт уонна киэһэ аайы репетиция буолар этэ. Ол ырыаларбытын дьэ барытын ыллааммыт, олох Павел Егоров олох солистаан, былааһы ылбыппыт, учууталларбыт даҕаны, оскуола үөрэнээччилэрэ даҕаны олох үөрэн-көтөн ытыстарын тыаһа хабыллан олороро. Дьэ ол кэнниттэн бары тутуспутунан эрдэттэн бэлэмнэммит пааккабытыгар өлбөх сууламмыкка сэлээркэлээх, биэдэрэлээх сэлээркэҕэ угаммыт оскуола олбуорун иһиттэн ити ала биэ диэки билиҥҥитэ скважина, маслозавод туһаайытынан 50 лет диэн ол биэһэн сылынан факельнай шествие оҥорбуппут. Биһиги 1970 сыллаахха 38 буоламмыт табаар оскуолатын үөрэнэн бүтэрбиппит уонна оччолорго оскуола производство үрдүк үөрэх диэн девиһинэн бары производствоҕа үлэлии тахсыбыппыт. Ол производствоҕа үрдүк ситиһиилэри көрдөрөммүт, ыламмыт Искрябина Даша Райсовет депутатынан, Искрябина Маня уонна мин Моорук нэһилиэгин депутатынан талыллан үлэлээбиппит. Уопсайынан биһи кылаастар сүрдээх активнай этибит, ким зона начальнигынан, ким комсомольскай тэрилтэ чилиэннэринэн, Мин үөрэхпин бүтэрэн кэлэн Чыамайыкыга уонна центральнай хонтуораҕа комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээбитим. Оччолорго отделение аҕыс отделение баар этэ Байкаловка үлэ-хамнас күөстүү умайара. Байкалов совхоз комсомольскай ячейкатын секретарынан оччолорго Чичахова Прасковья Степановна үлэлиир этэ. Сүрдээх требовательнай, серьезнай, кытаанах, сүүрбүт-көппүт, кэлбит-барбыт, ирдэбиллээх үчүгэй секретарь этэ. Кини биһини дьаһайан салайан үлэлэппитэ. Информаторданан үлэлээбиппит, оччолортон культура эстафетата баар этэ. Хас бырааһынньык аайы хомсомуоллар бэйэбит тэрийэммит концерт туруорарбыт, арааһынай субботниктарга, мунньахтарга, культура эстафетатыгар, зона концерттарыгар, Байкалов аатынан күрэхтэһии сыл аайы буолар этэ, онно бары бары тэрээһиннэргэ уопсайынан бары активнайдык кыттар этибит уонна үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэр этибит. Бииргэ үөрэммит уолаттарбытын армияҕа атаарарбыт, кэллэхтэринэ көрсүһэр этибит. Мэҥэ Хаҥалас комсомольскай тэрилтэтэ оройуоҥҥа наар бастыыр этибит, үчүгэй үлэлээх-хамнастаах буоламмыт. Мин Советскай Союзпун, комсомолбун наһаа үчүгэйдик саныыбын, истиҥник уонна кинилэртэн буһан-хатан үлэһит буолбутум. Билигин даҕаны кинилэр ииппит үөрэхтэрэ төлөннөөх сүрэхпэр буһа-хата сылдьар манна. Уонна биэһин түөрт сыллааҕыта учууталым Дария Иннокентьевна үөрэппит «Прощание слова Михаила Исаковского» музыкальнай эҕэрдэбин үөлээннэхтэрбэр, убайдарбар, балтыларбар ыытабын, төлөннөөх эҕэрдэ ырыыбын. Приказ ему на запад, ей другую сторону уходили комсомольцы на гражданскую войну. Уходили, оставались, покидая тихий край. Ты мне что-нибудь, родная, на прощание пожелай. И родная отвечала, я желаю всей душой, чтоб со скорой Леной, если раны небольшой, от всего сильнее желаю я тебе, товарищ мой, чтоб со скорою победой возвратился ты домой, чтоб со скорою победой возвратился ты домой. Хас сыллаахха комсомолга киирбиккиний? Мин бу Табаҕа оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын 1905 сыллаахха комсомолга киирбитим. Ол сыл буола сэттис кылааһы бүтээттим. Онтон холкуоспар үлэлии тахсыбытым. Үөрэнэ барбатаҕым ол сыл фермаҕа бороон көрөн кыстаабытым. Бүттэ. Ханнык совхозка үлэлээбиккиний? Ким этэй оҕолоох холбуһум аата. Булгаанин этэ быһыылаах. Булгаанин холкуоска. Табаҕа. Комсомол секретарь ким этэй ол хаҕана? Ол хаҕана комсомол секретарь ким этэй билбэтим умна кээспиппин. Ким этэ быһыта? Уларыйа сылдьаллар да? Уларыйа сылдьаллар. Ото кэнники биэһин хас сыллаахха биэһин алта сыллаахха ити Оҕонньорум буолбут этэ, уоссун Уйбаан билбэппит. Бэһин хас эрэ сыллаахха да? Бэһин хас эрэ сыллаахха да? Алта сыллаахха. Бэһин алта сыллаахха диэ. Манна, манна баар буолта. Билиэппэр. Бэһин алта сыллаахха эбит кини. Фермаҕа старшайынан ким үлэлээбитэй? Фермаҕа старшайынан хомуньуус Сапанова Феврония Алексеевна. Аһаа. Кини ыанньыксыттар этэ онно кини көрдүгэҥҥэ аҕыс доярка буолан үлэлээбиппит онно кини старшай доярка этэ. Эдэр сааһын комсомол кэмнэриттэн сырдатаргар көрдөһөбүт. Оһо. Эдэр сааһым диэн бу биэһин биэһин алта сыллаахха кэргэн тахсыбытым. Уосум Иван Филипповичка онтон ол сыл тохсунньуттан тохсунньуттан ынах ынах тутаммын да ыанньыксыттыыр үлэбин саҕалаабытым. Көрдүгэҥҥэ. Ол сыл Племя Дуру диэн эрбэһэргэ тэрийбиттэрэ. Ол онто сыыйыллыбыт уоналтан аҕалан ол ынахтарынан ыанньыксыттар үлэбин саҕалаабытым. Онтон ол дьэ биэһин алта сыллаахтан онтон буоллаҕына биэһин алта сыллаахтан 86 сыллаахха 30 сыл ыанньыксыттаах кэллим. Оттон мин бу 86 сааспар үктэнэн олоробун. Ону ол миигин кытта үөскээбит үөлээннээхтэрим адьас аҕыйаахтаатыбыт буолуо. Оттон урукку хомсомуоллары, баар хомсомуоллары барыларын бу хомсомуол 100 сааһы туолбутунан ититик истинэн эҕэрдэлиибин. Өссө да олоро түстүннэр, доруобай буоллуннар, оҕолорун сиэттэрин үөрүүлэринэн кынаттанан 100 саастарыгар тиийэ олордуннар диэн алгыыбын. Үөрэнэ сылдьан былыр оскуолаҕа хаама сылдьан көрүдүөргэ перемена аайы ыллыыр этибит. Онно хаамай бастыҥ ырыабытынан хомсомуол туһунан ырыа буолар этэ. Онтон биир ырыаны өйдөөн хаалбыппын ыллыам. Бары сир үрдүнэн күн буолан күлүмнүүр советскай дойдуга сааскы күн сүрүктүү кутулар комсомол боевой тойуга эй чэйэрэй хорсуннук үлэлэ Комсомол доҕорум, күндү кэрэ коммуна үөрүүлээх олоҕун оҥорус. 1978 сыллаахха сэттис кылааска үөрэнэ артахпына саас муус устар ыйга Майаҕа кэллэрэн комсомолга киирбиппит. Биһиги кылаастан уонча оҕо буолан киирбиппит, үрдээн өйдүүбүн, грузовой массыынанан тиэллэн киирбиппит. Федот Никитич Багимов оччолорго улуус оройуон буоллаҕа дии, комсомолун сэкирэтээр этэ. Үрдээҕин долгуйуулаах, устаах буолан үөрэтэн, комсомол хайдах буолуохтааҕын, хайдах инники үөрэхтээх, үчүгэй үөрэхтээх үлэһит буолуохтааҕын ол кэмнэргэ ол кэмнээҕи оскуола оҕолоро барыта холобур туттуохтаахтарын курдук оннук настройкалаах киирэр этибит комсомолга. Онтон ити 81 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран Карл Карлович Байкалов аатынан холкуоска Араҥас ферматыгар биир кыһын үлэлээбитим. Онно сылдьан субан сүөһү көрүүтүгэр бииргэ үлэлээбит бииргэ үөрэммит оҕолорбутунаан уонта тахса оҕо буолан Араҥас ферматыгар үлэлээбиппит сүрдээх үчүгэй көхтөөх буолар этэ. Сотору-сотору субуотунньуктар, сотору-сотору кэнсиэрдэр, эрэпэтииссийэлэр, ыччат сүрдээх көхтөөх буолар этэ. Комсомол, партия салайар буолан оччотооҕу ыччат билиҥҥи курдук бары тус-туһунан сылдьыбаккабыт, бары биир киһи бары биир киһи курдук үлэлээн, бэйэ-бэйэбитин көмөлөсүһэн, уоннаттан бары үлэлэргэ барытыгар сүрдээх көхтөөхтүк үлэҕэ даҕаны, сынньалаҥҥа даҕаны оннук сылдьар этибит. Ол үлэлии сырыттахпына Болгарияҕа саас путевка биэрбиттэрэ. Үчүгэйдик үлэлиирин иһин диэн. Ону мин бэйэм баҕарбаккабын кыайан барбакка хаалбытым. Уоннаттан үлэлии сырыттахпытына Молодой гвардеец пятилетки диэн комсомол үрдүкү знага баар этэ. Ол знагы туттарбыттара. Эмиэ ити саас кундутар диэки буолуо. Онтон апрель ый бүтүүтүгэр повестка тутаммыт дьэ армияҕа барбыппыт. Апрель ый билбэттэ чыыһылатыгар повесткабын тутан баран бу Табаҕаттан иккиэ буолан Лебедев Захар Захаровичтыын Дыды тыраахтарынан бу армия бараарыбыт Дыды тыраахтарга олорсоммут Левин Дмитрий Николаевичтыын Амма уһугун арахсыытыгар диэри Дыды тыраахтарынан оччолорго бадараан буола буоллаҕа. Ол хайаан даҕаны биһиги иэспитин төлүү туохха армия сулууспалаан икки сыл кэлиэхтээхпит диэммит оннук комсомол партия ыйыытынан курдук Хайаан даҕаны уол оҕо буоллун даҕаны, эр киһи буоллун даҕаны армия барыахтааххын диэн өйдөбүллээх биһиги оччолорго оннук барар этибит. Онтон армияҕа тиийэн бараммыт Хабаровскай кыраайга Тырыма диэн станцияҕа икки сыл устата бу Байкало-Амурскай магистраль ааһар сиригэр онно үөрэнэн, онно бу Советскай армияҕа сулууспалаан. Бу аҥардас Байкало-Амурскай магистраль тимир суолары тутар диэн буолбатах. Киниэхэ наадалаах бу нэһилиэнньэҕэ олорор дьиэлэрин, уоттарын, холобура бөһүөлэккэ туох наада буоларын барытын оҥоттороллор этэ аллааттарынан. Ол биир сыл устата биһиги бырааппынаан стройкаҕа үлэлээбиппит. Таас дьиэлэри тутууга Саһыл аҥаара үөрэххэ аһартахпыт дии. Армияҕа хайдах подготовка курдук. Ол да буоллар биһиги син биир саллааттар курдук этибит. Аты эрдэ туран эрээккэлээн, сүдэн-көтөн, устаабы үөрэтэн, аптамаатынан ытан, бары бэлэмнэниилэргэ барытыгар армия армия хайдах буолуохтааҕын курдук саллаат хайдах саллаат олоҕо хайдах буолуохтааҕын курдук оннук икки сыл сылдьан кэлбиппит. Биир сыл устата биһиги туох ол иккис сылбытыгар взвод охраны диэн баар этэ объектары холобура ыскылааттары бу туох Батальон баар бары объектарын барытын харабыллаталлар да олунна улууспалаабыппыт. Онно дьэ сүрдээх үчүгэй өйдөбүллээхпин мин. Бу взвод охраны биһиги 14-15 киһи аллаах буолар этэ. Онно биир офицер, онно сержаннар бааллар. Бу 14 киһиттэн холобура эттэ дуо аҕыс да омук холобура. Уонна бааллар холобура украинецтар, молдаваннар, казахтар, башкирдар, олору биһи сахаларбыт, нууччалар. Онон олох бары биир киһи курдук, бары биир семья курдук сылдьар этибит. Ону мин сүрдээҕин үчүгэйдик ахтаһаным ити билигин. Уонна оттон бу иккис сылбытын бүтэрэн диэмбэлэнээр кэлэнээр кэлээри сырыттахпытына биһиэхэ Байкало-Амурскай магистраль тутуутун кыттыбыппыт иһин үчүгэйдик үлэлээбиппит иһин мэдээл бирикээһинэн биэрбиттэрэ. Бу мэтээлим билигин даҕаны минэттэн биирдэ эмэтэ иилинэбин. Уонна оттон бу 84 сыллаахха мэтээллээх кэлэн бараммыт үрдүк үөрэххэ туттарса киирбиппит. Дьокуускай куоракка мин тута тумуу ветеринар үөрэҕэр хайаан да киириэхтээхпин диэммин үчүгэйдик бэлэмнэнэммин нууччалыы бу икки сыл армияҕа сылдьыбыт буоламмын туох да үрдээх үчүгэйдик билэрбин даҕаны билбэппин даҕаны билэр курдук ты киһи оннук буолар эбит нууччалыы сүрдээх үчүгэйдик общайся гыммыт буоламмыт экзаменнарбын барытын биэскэ туттараммын тута киирбитим. Уонна оттон бу 5 сыл устата студеннаах сылларбын эмиэ үрдээх үчүгэйдик саныыбын. 5 сыл устата комсомольскай тэрилтэ постояннай активиһа этим. Икки сыл устата бу сельхоз факультет, сельхоз институт комсомольскай тэрилтэтин. Секретарынан үлэлээбитим, ветеринарный факультет. Онон эмиэ комсомолу онно даҕаны үрдээҕин өрө тутаат, үрдээҕин активист оҕолор барыта комсомоллар. Үлэлииргэ наһаа үчүгэй буолар этэ. Тэрийэр дьоҥҥо туох баар бу культурнай мероприятиелар, үлэлэр, үөрэҕи таһынан үөрэх даҕаны буоллун комсомольскай мунньахтар барыта комсомол, партия, коммунистар тэрээһин олох барбат этэ. Ону мин ити билигин даҕаны сүрдээҕин астына ахтаһаныыбын. Урукку кэмҥэ бу комсомол, партия ыйыытынан үлэлээбиппиттэн үөрэммит ол кинилэр программаларынан, кинилэр ыйыыларынан үөрэнэн, үлэлээн кэлбиппиттэн үрдээҕин испэр киэн тутта саныыбын. Билигин даҕаны бу комсомольскай значоктарым бааллар, комсомольскай знактарым бу мэдээллэрим бааллар. Билигин даҕаны комсомолга үлэлиэн да дииллэр эбитэ буоллар билигин эмиэ үлэлиэм этэ. Ити курдук кылгастык. Бүгүҥҥү кэпсээммит биһиэнэ комсомол олоҕор кыттыым туһунан барыаҕа. Ону була мин манныгы этиэхпин баҕарабын. Биһиги аймахха биир саамай комсомол улуу төрүттэспит, комсомол ячейкатын тэрийсибит Егоров Лука диэн баар этэ бу республика үрдүнэн эдэр сааһыгар тэрийсэн үлэлээбитэ. Республика үрдүнэн оттон биир бастыҥнара буолар. Бастыҥынан тэрийсибит үлэлэспит эдэр ыччат буолар. Уонна кини Ленинградтааҕы үрдүкү институкка үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьан кини биир улахан заводка комсомольскай тэрилтэ секретарынан уонна полит тэрийээччинэн үлэлээн билигин хаамай дьэ олоҕум саамай үрдүк чыпчаалыгар үктэнэ сылдьан олох эдэр сааһыгар 25 сааһыгар сылдьан тымныйан ыалдьан олохтон туораан турар. Кинини биһиги бу аймах, Дьөгүөрэптэр аймах кининэн киэн туттабыт. Кини туһунан ахтыылар Романов Лаврентий Николаевич Бу Тараҕай нэһилиэгин биир эмиэ кэнники кэмҥэ элбэҕи арыйан суруйбут биир киэн туттар киһибит ахтыытыгар суруллан турар уонна Лаврентий Егорович Егоров биһиги абаҕабыт эмиэ кини туһунан эмиэ ыстатыйалары суруйан хаалларбыта. Онон олох кини кылгас олоҕор бу комсомол тэриллиитигэр Уонна кини сүһүөҕэр туругар биир активнай, кылгас да олоххо олордор активнай кыттыыны ылбыт киһинэн ааҕыллар. Мин 1967 сыллаахха комсомол кэккэтигэр киирбитим. Бары кылааһынан оччолорго Комсомольскай бүрүөҕэ көрүллэн, улууска киирэн көрүллэн буһан-хатан Оччолорго эппиэтинэс оҕо устаабы, уопсай балаһыанньаны барытын үөрэтэн, нойосуус кэриэтэ үөрэтэн киирэн консульскай билиэппитин ылан үөрүү-көтүү көтөллөөх эргийэн кээппит. Онтон да хомсомуол кэккэтигэр киирэн үлэлээн бу баччааҥҥа ыла таба суолу үктэниигэ биир күүс көмө буолбута диэххэ наада. Манна биһиги саамай үчүгэй диэн оттон барыта үлэ туһугар сыалбытын-сорукпутун туруоран үлэлиир этибит. Ол курдук 71 сыллаахха орто оскуоланы бу таба орто оскуолатын бүтэрэн баран мин от звенотугар звеноводунан Ону оччолорго олох оҕо буллаҕым дии. Уонна дьоноводунан ананан үлэҕэ киирбитим. Үлэбин сразу халайар үлэттэн саҕалаан киирэн баартым. Уонна да балай да үчүгэйдик үлэлээн, хамнаан барыта оҕолор этибит. Оройуоҥҥа ыччаттар куоталаһыыгар бастаан турабыт. Оччолорго үлэлээбит саамай да киһи ахта саныыр дьоннорунан, оҕолорунан Васка Баһылай Густафович, Зыка Михаил Дмитриевич Кулюсин, Александр Степановичтар уонна Васильев Виктор Викторович курдук оҕолор бэйэлэрэ олох биир да тылы бэйэбит бэйэбитин саланан салайынан үлэлээн ити үрдүк ситиһиини итиһэн турабыт. Онтон кыһыныгар Мээмигэ фермаҕа ыччат комсомольскай ферматыгар киллэрэн эмиэ старшай уонна комсомол тэрийээччитинэн онно дьэ үлэлээппит эмиэ бары ыччаттар оҕолор этибит, миигиттэн балыс оҕолор үлэлээбиттэрэ. Романова Екатерина Дмитриевна, Брызгалова уонна Егорова Наталья Михайловна курдук оҕолор Селесов Аким диэн оҕо барыта бэһиэ этибит, сума сүүһүнү экчирэппэккэ сыл таһааран, ол кэмҥэ мин солбуйааччы комсомол секретаринэн отделение табаар отделениетыгар Первый секретарынан Баһылай Виктор Викторович эмиэ иккиэн бииргэ үөрэнэн үөрэнэн оскуоланы бүтэрбит оҕолор кининэн кыттан үлэлээн туох баар үлэбитин-хамнаспытын производствоҕа үлэлии да сылдьан киэһэ буоллун да сразу бу кулуубунан педзалынан сүүрэн-көтөн ыччаттары түмэн арааһынай тэрээһин буоланы тэрийбиппит. Уоннаттан биир үчүгэй өйдөбүл диэн 1985 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн баран миигин сразу ыанньык биригэдьииригэр анаабыттара. Идэм дьиҥинэн агроном, организатор диэн этэ. Оччолорго оттон Бызгаев Баһылай Николаевич, Бызгалов Иосиф Петрович буоламмыт үһүөн бу төрөөбүт дойдубутугар тутуспутунан уһун кэмҥэ үлэлээбиппит. Онон онно сылдьан ыччат комсомольскай Филипп Лобанов аатынан ыччат комсомольскай фирма тэриллэн үлэлээбитэ. Тугунан наставниктарынан Зыков Анатолий Дмитриевич, Петров Анатолий, Уоннаттан фирма старшина Зыкова Елена Дмитриевна, Зыков Дмитрий Дмитриевич ити оҕолор барыта бэйэбит саастыылаахтара буоламмыт эмиэ комсомольскай фирманы тэрийэн бэрт үчүгэйдик таһаарыылаахтык эмиэ улууска биллэр-көстөр ыччат коллективын аатын ылан үлэлээн кэлбиппит. Маннаттан 2 тыһыынчалаах биир ынахтан 2 тыһыынчаттан тахалаах кирбиини ылан турабыт. Манна оҕолор сүрдээх активнай оҕолор этэ, үлэ-хамнас кэнниттэн бары мустан эмиэ кулуупка, кулуубунан, пейзажынан мустаммыт арааһынай мероприятие оҕону тэрийэн үлэлэтэр этибит. Уоннаттан ол түмсэммит бэйэбит гастроллаан, ити оҕолор эмиэ бары түмсэн гастроллаан, Чыамайыкынан уонна Быраманан гастроллары тэрийэн, күрэхтэһэн, оонньоон-көрүлээн аҕан кэлэр этибит. Оҕолор наһаа астыналлар этэ, хойукка тахталлар, миигин көрүстэхтэрин аайы дьэ оннук этэ, маннык этэ диэн үлэ-хамнас туһунан наһаа үчүгэйдик ис-истэриттэн ахталлар. Билиҥҥэ да оннуга буолуохтаахтар. Манна оттон хаамайыттан улахан тирэҕинэн биһиэхэ наставник да курдук уонна салайааччыбыт Суровацкай Дмитрий Петрович тыс табары үлэҕэ барытыгар общественнай да үлэ буоллун, ханнык баҕарар производственнай да үлэ буоллун олох производство халлаатын курдук бу биһитини олох үлэҕэ такайан ирдэбиллээхтик сыһыаннаһан биһитини оттон хас да төгүллээх оттон улууска бастаан бириэмийэ оҕотун ылан, аат оҕотун ылан сылдьыбыппыт. Холкуос дириэктэринэн онтон эмиэ республикаҕа киэҥник билэр Захаров Михаил Павлович саламтатынан оччолорго отделениебыт да киэҥэ, холкуоспут отделениебыт аҕыс отделениелаах билиҥҥитэ барыта нэһилиэктэринэн арахсан олороллор. Аҕыс отделение барытын түмэн бу биир аппараакка үлэлээһин сүрдээх ноҕуруускалаах ыарахан. Олору барытын түмэн производствоны өрө тардан бу дьиҥинэн Захаров Михаил Павлович өҥөтө үрдээх улахан. Уоннаттан мин бу комсомолга үлэлээппинэн, комсомол кэминэн кэмигэр үлэлээн олох суолун табатык үктэнэн, үлэҕэ уһуллан, үчүгэй дьоннорго, ыччаттарга түбэһэн үлэлээппинэн билигин даҕаны олох ахтабын, киэн туттабын. Наһаа олох табатык халаллан үчүгэйдик үлэлээн кэлбиппит диэн хаһан баҕарар киэн тутта саныыбын. Оттон бу комсомол диэн оттон ыччаттар тэрилтэлэрэ буолар. Онон оттон дьиҥинэн Бу урукку олоҕу социализм олоҕун ыччаттар оруолларын үрдэтиигэ туһуламмыт тэрилтэ буолар. Онтон үссээн коммунистическай партия кэккэтигэр киириэхтээххин. Онно мин эмиэ холкуоска ити биригэдьиирдии сырыттахпына таһаараннар өрө анньаннар миигин партия чилиэнигэр киллэрэн райком бүрүөтүгэр көрүллэн коммунист аатын ылан коммунистическай партия билиэтин туттарбыттара. Онтон оннук үлэлээн 85 83 сыллаахха Хабаровскайдааҕы высшай партийнай школаҕа ыытаннар 5 сыл онно үөрэнэ кэлэн бу нэһилиэгим сельскэй сэбиэтин председателинэн үлэлээбитим. Уонна оттон ол кэмҥэ Моорук суолата уонна Табаҕа нэһилиэгэ биир буоланнар үлэлээбиппит. Онтон кэлин арахсыы кэмигэр бу Табаҕа сельскэй сэбиэтэ 90 сыллаахха уопсайынан үлэтин тохтотуохтара дылы үлэлээбитим. Дьиҥинэн бу урукку олоҕу билигин санаатахха сүрдээх үчүгэй ыччаты иитэр, патриот, дьоҥҥо-сэргэҕэ, үлэҕэ-хамнаска олох үчүгэй сыһыаннаах буоларга иитэр тэрилтэ этэ диэн мин сыана биэрэбин. Төтүөрдэтэ тахха сыланнараат диир буоллаҕа дии. Ол биһиги үлэлиир кэммитигэр үс тыһыынчалаах кирбиини ото ол Лобанов аатынан комсомольскай ферма арааһа тугунан наставнигынан ким эбитэ буолуо. Бу санаатахха кимнэр маамалара ким Христофоровтар маамалар буолта Евдокия. Онтон ыччат комсомольскай ферма тугунан салайааччынан ол Елена Дмитриевна Бүлүү күнэ. Кини онно үс тыһыынчалаах кирбиини аан бастакынан ылбыта быһыылаах. Онно оруобуна кини үлэлиир кэмигэр биһи нуормаһаттыыр этибит. Хас сыллаах Ити буоллаҕына 82 эбитэ дуу, 83 эбитэ дуу. Онно оруобуна дьэ хаамай утуйан туран үлэлии сылдьар кэмнэрэ этэ. Эн армияттан кэлэ сылдьаҕын дуо онно? Ээ мин армияттан онно кэллэҕим дии. Кэлэн бараммын үс үһүс сыл үһүс сыл бу мин тоҕуска кэлэбин ба. Күһүн кэлэбин онтон аҕыс уонтан үлэлиибин ба. Манна бастакытын бу манна туохха үлэлээтим. Грузчигынан үлэлээтим. Онтон кэнники анараата ол Араҥаска иккис үһүс сылыгар уже маһатынан барбыт ыанньыкка. Онно ыанньыкка барарбар Тихонов Бааска баар этэ, Баһылай Баһылайабыс уонна Зыков Петр Дмитриевич уонна Брызгалов Николай Николаевич. Ити Төрдүө буолан нуормаһыттыыр этибит. Тоҕо диэтэххинэ икки хотонно тураллар этэ. Көрдүөн хотонугар эмиэ ыанньык турар этэ уонна бу улахан уһун хотоҥҥо. Онтон төһө дайаарка эбитэ буолла арааһа уон уонтан тахалар этэ дайааркалар. Икки-үс биэһин тиҥин ыанньык турбута быһыылаах. Икки хотонунан онно аһылыктара даҕаны наһаа туох этэ. Өлгөмнүк киллэрэ сатыыр буоллахпыт. Ол от отун бурдугун ону таһаар этибит, киллэрэр этибит. Ону то кыргыттар дьаха үлэлииллэр этэ. Ол үс тыһыынчалаах кирбиини Елена Дмитриевна точно хас сыллаах ылбытын өйдөөбөппүт гынан баран ону ыабыта. Араҕаска төһө элбэх ыччат баар этэй онно? Ким ким баар этэй төһө элбэх примерно? Остолобуойда анна этэ. Кулуптаах. Кулуптаах остолобуойдаах этэ. Онно дьэ повардар да уларыйаллар этэ. Нууччалар да кэлэн, нуучча үчүгэйчилэрэ да кэлэн повардаан ааһаллар этэ ол быһыыга. Ыччат элбэх этэ буолларына. Примерно төһө эбитэ буоллара. Алта биэһинчэ баара эбитэ буолуо. Оннук буолуо. Олох киһи киһитин билсибэт буолар этэ. Онно үлэ күөстүү оргуйдаҕа дии. Хас хаста ылбыттара буолла знамяны. Араа иккитэ үстэ кыайбыттара быһыылаах. Ити аҕыс уонтан биэскэ дылы олох дьаһадаах күүстээх үлэ бардаҕа дии. Оччотооҕу ыччат өйө-санаатыттан билигин ыччаттан олох атын буоллаҕа дии. Ол туһунан хайдах, туох диэн туохтаан бэйэҕит ис искиттэн баҕатыйан үлэлиир этигит дуу эбэтэр хайдах дуу? Оо, дьэ, туллууга партия хомсомол ыҥырыыта ынырык буолла дии. Мунньах ааһа мунньах, олох коммунизмы тутабыт диэн ол туга буоллаҕа дии. Үрдээх буолан, наар уопсай эмиэ үлэлиигин буолуо. Чааһынайга тугу үлэлиэххиний наар? Барыта дьэ уопсай кыайыы туһугар. Кэлэ-кэлэ партком секретаря ким Михаил Павлович Игорев рабочком уларыйаллар этэ гынан баран дьэ Роман Дмитриевич кэлэн барар этэ, Бызгалап уонна Валерий Васильевич эмиэ кэлэр этэ. Онтон сүрдээх буолла дьэ барыта пятилетка былаана. Ону то оччолорго түллээтэхпит дии. Эдэр, эдэр буоламмыт хайааппыт буолуо, тулуйбуппут буолуо. Хара сарсыарда хара киэһэ буолуо дии үлэ. Оттон ордук күүстээх үлэ буолар этэ, үрдээх. Уонна ити кулуупкутугар туох мероприятиелар иһин буолаллар этэ дуу? Ол буолан Баһылай Густав Павлович оччолорго комском секретарь диye. Тэһиигин бөҕөтүн тэрийэр быһыылаах этэ. Дуобат саахымат оччоттон араҥастан дуобат саахымат сүрдээх хойутук оонньонор этэ. Оннуттан нэдиэлэ аайы дьэ туох буолар этэ. Э оттон субуота аайы билиэтэргэ танцы буолла чолга эдэр ыччакка. Аттаҕанаҕаска бээтиир да оҥороллор этэ, онно табаҕа да буолар этэ. Үлэ кэнниттэн кулуупкутугар мустаҕыт? Үлэ кэнниттэн ыччаттар мустан буолар. Ким хайдах хатыырын, этин тугунан, ол бириэмэлээҕинэн буолар. Ону ити интенсивнэй онно эмиэ наһаа күүстээхтик хайдыбыт ол бириэмэлэргэ. Бастакытан Чиичаха Баһылай уолунаан көрбүтэ. Ыстапаанныын. Ыстапаанныын аһаа быһыыта. Уонна харытыан баар этэ арба, Борохорап. Ол олор үһүөн көрбүттэрэ быһыылаах, ол кэнниттэн дьэ киһи уларыйар быһыылаах этэ ким. Киэсэ Брызгалов эмиэ көрө сылдьыбыта үрдээх үчүгэйдик. Мин онно эмиэ ол бириэмэлэргэ Сөргүчүөпкэ хайаабытым. Сөргүчүөп Миитэрэй онно эмиэ интенсивнэй көрбүтэ, онно нуормаһыттыы сылдьыбыт. Бу күһүн кэлбит борооску сааһыгар тиийэн түөс сүүстэн тахса киилэни үттүүр буолар этэ. Тиҥэһэ кунан курдук буолаллар этэ. Ону аһылыктара ынырык буолар этэ. Олох сытар сүүһүн туруора-туруора аһатар, күүстээхтик аһатыы буолар этэ. Толго бүтэйдээх Стручковун аатыраҕа сылдьар кэм этэ ол. Онно эккирэтэннэр дьэ биһи да дьоммут алдьархайын улаатыннараллар этэ. Уонна тоҕурут эбии аһылык элбэх баа. Атын От да баар. Дулханы кытта кырбаталлар этэ. Дулханы кытта кырбаталлар уонна тугун баар ба. Талаҕы да кырбаталлар. Көөнньөрбө. Көөнньөрбө дьэ комбикорм адьаһа кэлэр этэ. Ханытыһо кэлэр этэ комбикорм дьэ буолна иһэтэллэр этэ. Аһылык баар бөҕө буолла. Оту оттууллар этэ. Аһылыгын көйө туталлар баар. Аһылыгын наһаа күүтээхтик көйө туталлар этэ. Онто үлэттэн ордук үлээтэхпит ол урукку ыччат күүстээх үлэни барбыта ол чуоккай. Оны тинэдэр дьон звеноваттыын хидибитин Аллааге. А, ти илиигэ. Или звенотор Онно теми эдэр ыччаттар бааллар ба? О, илиигэ үлэлээн бол. Бэйэни өлбөхтөр киирбитим дьэ. Токур хотуурунан. Ити Кимнээх кимнээх онно дьэ звено сылдьаллар этэ? Кыайтарбата өлөҥнөөх этэ. Уота хомуһунан бүрүлээҕиммитэ. Ону бу кэнники Уус Алдантан кэлэн бараммын Марков Егор дириэктэрдиир кэмигэр киирэн дьэ ол өлөҥү суох оҥорбуппут. Онтон ити өлөҥү улаҕаччаата дии. Ити туорайга илин туорай Туох да дьаха хойуу буолар этэ. Ону ити Федоров Кулук баар этэ, бырааттарым бааллар этэ ким Татарнов Куола, от охсуутун үчүгэй охсоллор этэ ити уолаттар. Ариан Марков иһин дьуотаа да. Оо, сылдьан буола. Ариан Марков охсуу бөҕө буолла эмиэ. Дьаха үлэһит бөҕө буолат буола. Галов Куола, Ыччаттарын дьаха кыайыгастара. Христофоровтар бары бардахтара дии, үлэлээтэхтэрэ дии ити уолаттар. Уоннаттан кимнээх баала Тихонов Бааска да баар этэ. Ким это элбэхтэр буолла үөрэппит, биһиттэн үөрэммит оҕолор токур хотунун охсорго. Уоннаттан хас сыллаахха эбитэ буолла, 85-кэ этэ. Дээх кураан буолбута манна. Туох да үүммэтэ, муокуйаа да оттоон турабыт. Усмаайаҕа. Онно өлбөҕү оттооппут быһыылаах. Онно субан сүөһүнү таһааран кыстаппыттар эбит. Биир сыл. Онно бүтэйдээхтэр, табаҕалар, өрүсөйдөөр, уолалар буолан. Кыттыһан дьэ. Кыттыһан аа. Икки звенонан кыттыһаммыт алта үстэн таха туоннан ототтоон киирбиппит быһыылаах онно. Ону хоркотун кыайан таспакка олорон таһыыты кыайтарбат кыайтары уһуо диэннэр ол суону таһаарыннар кыстаппыттар. Элбэх суону таһаарбыт буолуохтаахтар. Онтон араҕаска хаамайтан туох улахан наставник ким ба? Көлөһүн Дьөгүөр. Ол туһунан дьэ кыратык сырдатара. Дьөгүөр оттон ол туохха кини бороон көрүүтүгэр буолла дии. Суон сүөһү көрүүтүгэр. Суон сүөһү көрүүтүгэр онно кини ол былыр-былыргаттан ол ньирэйи кытта хайаабыт киһи буолла. Инньэ гынан олох барытыгар ол ол онно элбэх ыччаты уһуйдаҕа дии кини. Ким ким үлэлэспитэ кини кытта чаттартан. Хас мин эмиэ бороон көрө эмиэ сылдьыбытым онно. Уон икки иҥин көрөөччү баар быһыылаах этэ. Дьэ ыйа ыйа да ыйа ыйа да ыйа ыйа ый олох кинилэри ый бүттэ даҕаны ол холобура түөрдүүннүү бороон 12 көрөөччү уоттаан кэбис ити. Төһө элбэх субан буоларый? Ол икки үстэн тахха эбитэ буолуо. Ону дьэ барысын ол дьэ ый аайы көмөлөөн туох ыйааһыҥҥа илдьэбит онтон онон привес аахсаҕын булан онон хаччын дьэ кэлэр. Ол Дьөгүөрү кытта үксүн эдэр ыччаттар үлээбиттэрэ буолуо ээ? Оннук ким Балбаара эмиэ үлэлээбитэ киэсэлээх маамалара. Олор туруору хотоҥҥо үлэлииллэр этэ. Туспа. Онтон арыый улахаттара буолла бу бэттэх эмиэ эмиэ саҥа хотон туппуттара. Туох ол онно эмиэ хас көрөөччү эбитэ буолла. Алта бу хаста көрөөччү баар этэ. 12 күн көрөөччү баар эбит ол сэнэ. Кэнники санаатах. Оннук элбэх сүөһү турбута. Аҥаардас ол этим 205 ыанньык, ону таһынан субана биир, биир оччукуй буолуо. Ити 500, ону таһынан тиҥэһэлэрин иин киирэллэр буолла. Арааһа араҥаска алта үчүгэй сүөһү турбута быһыылаах. Ону таһынан өссө туохха турдахтара дии. Бу хадьаайынан уонна чэлгиэннээҕинэ. Тыһыынчаттан тахха сүөһү баар эбит быһыыта. Элбэх ол оту маһаттан ити ыччаттар кыайдахтар үлэлээн. Урукку ыччаттан адьахай үлэҕэ сыстаҕас кыра эрдэҕиттэн хайаан били ыччаттартан олох атын ба. Иттиин иһинниин Билиҥҥи ыччат курдук уотах буоллаа дии. Урукку ыччатын үрдээх буоллаа дии. Ээ санаата тугу атын ба. Оннук. Патриотическай Оҕус диэбит курдук да. Ээ оннук буоллаҕа дии. Хайдах диэн этиэххэ эбитэ буолла. Дойдутугар бэриниилээх диэххэ Турут оннук. Оннук буолла. Мин нэһилиэгим мин тугум хайаатын диэн, үчүгэй буоллун диэн ол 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 тугар Урут армияттан куотуммат буолар этибит. Олох тугуна эбэһээт чолох туох курдук. Аа, дьэ диэмбэл бөҕө буолар этэ. Сыл аайы, күһүн аайы, хаас, айын, сайын аайыттан мин көлүөнэм бары, бары сулууспалаан кэллэхтэрэ. Оннук ба. Иккилии сыл этэ олору дэссе. Диэмбэллэр форма ба. Ээ, дьэ, оннук ба. Хайыны быһа кэтэһи дьаллар дии формаларын. Эти наада хайыны кэппэтэллэр. Наада кэппэтэллэр. Биһи күһүн кыһын кэлбиппит. Олох сэрииттэн кэлбит курдук дьаабыланыы буолар. Хайыһын кэтээччилэр иһин баалар. Биһи диэн бэлэнэ кэлбит хас киэбит 12 жыл хас киһи кэлбит күһүн. Дьэ баайты көрөргө. Тондрак ба. Урут ыччат элбэх. Ити кулуупка таансыгын буоллаҕына олох тобус толоруба. Оннук буоллаҕа дии. Урут төрүөх да баар буоллаҕа дии. Ыал барыта сэттэлии аҕыстыы уоннуу алталыы хаама чыкыччаабыта түөрт биэс оҕолоох эбитэ Ити бургулу толору, ити хадьаайы толору, мээми толору, араҥас толору диэх курдук. Сэргэннээҕи. Сэргэннээҕин толору. Ыччат баа ити үс сүүстэн тахха оҕо үөрэнэр этэ дии. Ол табаҕа оскуолатыгар. Хаамай дьэ ыччат комсомол күннээн туохтан тугар кэмигэр иһи үлэлээбит эбиккит. Иһип үөрүөт. Оннук буолар. Хаамай комускоммут ол баһылык Густапович. Өлбөх тэрээһини ыыппыт кини буолуохтаах. Онтон кэлин дьэ эстии туохтуу барбыта барыта олоруйа. Онто кэнники дии хайаат мөттөөһөн бардаҕа дии тоҕуону сыллартан. Уже хайаан бардаҕа дии. То оннук буолан хааллаҕа дии. Бэйэм көлүөнэм ыччаттарын курдук мин эмиэ Ленин комсомолун кэккэтигэр иитиллэн, үлэһит буолан бу билигин пенсияҕа олоробун. Өссө орто оскуола үөрэнэ сылдьаммын 1962 сыллаахха Ленинскэй комсомол кэккэтигэр киирбитим. Итинтэн ыла араас комсомольскай эбээһинэстэри толорон барыта быыбарнай комсомольскай үлэҕэ үлэлээбиппин ааҕан туран комсомол кэккэтигэр 18 сыл сылдьыбытым. Бастаан онуһус кылааһы бүтэрэн баран биһиги оскуола үөрэнээччилэрэ, выпускниктар оскуола производство үрдүк үөрэх диэн девиһинэн салайтаран Байкалов аатынан колхоз Бүтэйдээхтээҕи отделениетыгар мин тутууга үлэлии тахсыбытым. Итиннэ саҥа комсомольскай тутуу бригада тэриллэн, оччотооҕу комплекснай бригада старшай бригадира Тарбукин Петр Петрович олус инициативалаах киһи оннук ыччаттартан тутуу бригадатын тэрийэн үрдээх үчүгэйдик үлэни тэрийбитэ. Онно биһиги араас тутууларга баанньыгы туппуппут, чааһынай дьиэни туппуппут, итиэннэ Бүтэйдээх бэлиин үлэлии да турар кулуубугар эмиэ үлэлээбиппит. Онтон ити кэмҥэ комсомольскай тэрилтэ секретарэ мин колхозка тахсыыбар үөрэххэ баран Кини оннугар миигин билигинэн отделение уруккунан биригээдэ комсомольскай тэрилтэтэ секретарынан талбыттара. Итиннэ так кырдьык бэйэм күүһүм уонна өйүм-санаам тиийэринэн үлэлээбитим. Ол кэнниттэн армия ГКТС ыҥырыллан, онтон кэлэн баран эмиэ Майа тэрилтэҕэ үлэлээн, онтон университекка киирэн үөрэнэн, итилэргэ барытыгар мин комсомольскай эбээһинэстэри барытын толоро сылдьыбытым. Онтон 1973 сылга сыллаахха университеты бүтэрэн Хаптаҕай орто оскуолатыгар учууталынан тахсааппыт кытта ситэ үлэлэппэккэ хаҥардыы үөрэх дьылын хааланыытыгар комсомол райкомун иккис секретарынан талбыттара, партия райкомугар ылан собеседование ыытан баран, онтон дьэ ити курдук мин бастаан иккис секретарынан, онтон бастакы секретарынан, онтон Байкалов аатынан сопхуос парткома секретарынан, райком комсомол райкомун чилиэнин буоларын быһыытынан 1990 сыллаахха дылы комсомольскай билиэппин комсомол комсомол чилиэнин быһыытынан үлэбин син биир салгыы ыыта сылдьыбытым. Биһиги оччотооҕу ыччаттар үгүс өттүлэрэ үгүс өттүлэрэ комсомол кэтиэри иитиллибиттэрэ. Олор истэригэр бастыҥ ыанньыксыттар, бастыҥ субан сүүйэ көрөөччүлэр, оскуола бастыҥ учууталлара, атын культура уонна да атын бытовой комбинат иһин бары үлэһиттэрэ гиннэрэ бары райпо үлэһиттэрэ эдэр ыччаттар бары комсомол кэккэтигэр иитиллибиттэрэ үлэлээбиттэрэ. Биһиги комсомол райкомугар комсомольскай группалары, ыччат комсомольскай биригээдэлэрин, коллективтарын элбэхтик тэрийэммит, кинилэр ортолоро социалистическай куоталаһыыны тэрийэн, үрдээх көхтөөхтүк үлэлээбиппитин мин билигин даҕаны наһаа, наһаа астынан саныыбын. Комсомол, комсомолгар үлэлиир буолбат этэ, комсомол, комсомоллар өй-санаатынан иитиллиилэригэр мин иккис секретарь быһыытынан идеологическай өттүн эппиэттиирбинэн ордук улахан болҕомтобут комсомольскай үөрэхтээһиҥҥэ уонна экономическай үөрэхтээһиҥҥэ үлэ коллективтарынан уонна комсомольскай активистары ыйга биирдэ хайатар даҕаны комсомол райкомугар ыҥыраммыт комсомольскай актив оскуолатын диэн үлэлэтэр этибит. Ону таһынан өссө бу өрүс уҥуордаах оройуоннар комсомольскай ортолоругар национальнай комсомольскай семинардар диэн. Оттон бастыҥнары буоллаҕына республика тас өттүгэр комсомольскай оскуолаларга үөрэттэрэр практиката олохтонон ити мэлдьи ыытыллар буолбута. Үлэ бастыҥнарын, бастыҥ комсомолецтары оччолорго дьэ кыраныысса таһыгар ыччаттары ыытыы саҥардыы тэриллэн эрдэҕинэ Болгариянан, Германиянан, Канадаҕа тиийэ уонна бу Азия дойдуларыгар эмиэ ыыталаабыппыт. Онно үлэ бастыҥнара бараннар сүрдээх үчүгэйдик астынан үөрэн-көтөн, сынньанан кэлэллэрэ. Кырдьык даҕаны биһиги Оройуоннааҕы комсомольскай тэрилтэбитигэр улахан эмиэ үөрүүлээх түгэн быһыытынан көстөрө. Уонна ити үлэлиир сылларбар саамай биһиги комсомольскай тэрилтэбит киһи өйүгэр санаатыгар хаалан хаалбыт түгэнинэн буолар. Комсомол уон сэттис съеһигэр биһиги оройуонтан Лукина Раиса Ильинична диэн Ленин аатынан сопхуос Хаптаҕайдааҕы отделениетын эдэр ыанньыксыта делегатынан талыллан, ол съезкэ баран кэлиитэ сүрдээх ити республика үрдүнэн эмиэ биһиги комсомольскай тэрилтэбит үрдүкү инникилэр иһиилэригэр эмиэ биир улахан событиенан буолбута. Биһи үлэлиир кэммитигэр биһи комсомольскай тэрилтэбит оройуоннааҕы республикаҕа икки төгүл бастаан Ленинскэй комсомол киин кэмитиэтин көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамятынан республика областаах комитетин көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамятынан уонна атын кэккэ наҕараадаларынан бэлиэтэммитэ. Ити курдук биһиги үлэлээн-хамнаан ити 70 сыллардаах комсомолецтар биһи оройуоммут үлэтигэр-хамнаһыгар кини экономическай сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ. Хас биирдии сопхуоска, хас биирдии оройуоннааҕы улахан тэрилтэлэргэ үлэ маяктара, бастыҥ комсомолецтар бааллара. Олору барыларын мен ааҕаталыы барбаппын. Ити итилэр барылара ахсаан өттүнэн түһүрдээх элбэхтэр. Итилэр кэлин даҕаны комсомолга иитиллэннэр биһиги оройуоммутугар, оройуоммут тас да өттүгэр араас салайар үлэлэргэ. итиэннэ производствоҕа бастыҥнар кэккэлэрэ сылдьыбыттара. Онон мин бэйэм эрэ комсомол кэккэтигэр иитиллибиппинэн, кини салалтатынан үлэлээбиппинэн, итиэннэ онно иитиллибит онно иитиллибит опытырбыт дьону кытта үлэҕэ, эдэр ыччаты кытта үлэҕэ мунньуммут уоппуппун туһанаммын онтон да кэлин үлэлэргэ комсомол оскуолатын барбыппынан киэн туттан туран уонна бэйэм күүһүм-кыаҕым тиийэринэн араас салайар үлэлэргэ бэйэм күүһүм-кыаҕым, өйүм-санаам тиийэринэн үлэлээбиппинэн билигин бу пенсия олороммун сүрдээх астынан туран бэлиэтиибин. Онон дьэ ыччаттары, оччотооҕу ыччаттары итиэннэ билигин билиҥҥи көлүөнэ эдэр ыччаттары Ленинскэй комсомол төрөөбүт күнүнэн барыгытын кырдьаҕас комсомол аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, инники үлэҕитигэр, үөрэххитигэр бары ситиһиилэри, дьолу-соргуну мэлдьи үөрэ көтө сылдьаргытыгар, сарсыҥҥыга эрэллээх буоларгытыгар баҕарабын. Баһыы баларын, болҕомтоҕо диэн.